senomthandazo wodwa ke kuwo othi yanga yakubani nobana ngafumana umoya kaThixo lo kodwa lithi abokhona kwaThixo umoya khona inkululeko kahlangana nabantwana bakathi kubo lejoy. Haleluya. Apho kukhona umoya kaThixo kukhona ntoni inkululeko. Haleluya. Kufika abantu besesaba chapter 3 verse 17. Funda mama. Verse 17. Yeah. Inkosi leke ngumoya. Inkosi ngumoya lesiyamkeleyo. Yeah. Apho ke ukhona umoya weNkosi kubakho inkululeko. Apho kukhona umoya weNkosi kubakhona ukukhululeka. Haleluya. Kubakhona ukukhululeka abangcwele. Ukhululeka izinto zona zisekhona sesibona. But when ukhululeka ube nejoy ngoba kukhona umoya kaThixo. Haleluya. Apho kukhona umoya kaThixo kukhona ntoni inkululeko. Haleluya. Kufika abantu besosaba ukubongena kuthi ungena umpostile ungena bavele boyika abantu bafize esitulweni. Impostile bakhululeka ngenhlobo kodwa lithi izwi leNkosi apho khona umoya kaThixo khona inkululeko. Qonda basomoya kaThixo umoya kaSathane umuntu otheni loboyika kangaka bathi igije soyoyika bomba yo nakuthatha ubani nakuthatha yebo umoya njani lo kanti apho khona umoya kaThixo khona inkululeko. Haleluya. Uthi ntoni into wena ufike bezodlala ecaweni amadoda enyathela phezu kwabo ehamba phezu kwabo umoya kanjani lo kodwa lithi abokhona kwaThixo umoya khona inkululeko. Kahlangana nabantwana bakathi kubo lejoy uyemazweni ungalaloyika uba Thixo kaziba kodwa uba nejoy mani khona into ethi yendlini kaThixo ngoba apho khona umoya kaThixo maxaba khona inkululeko. Senomthandazo wodwa ke kuwo othi yanga yakubani nobana ngafumana umoya kaThixo. Abaninzi abanikezela abahleli kwindawo bangafana bakuzo namhlanje babhudana noHoly Spirit sebekhona endlini kaThixo. Haleluya. Khona indoda ekuthiwa le ndoda yayimthanda uThixo yayimhlonipha uThixo ibapha abantu ibanakekele ibenzela zonke izinto. Xa ivuka ekuseni ivuka ithandaza, xa itshona ilanga iyathandaza, emini iyathandaza. Wathukumiseka uThixo sezulwini wayibona le ndoda iyakhona kodwa kwabonakala uba kuzowabheka idinwe ile nto eyenzayo. Haleluya. Lithi iBhayibhile wathumela uPetro landana uPetro aye kulaa ndoda landana uPetro aye kulaa ndoda. Indoda esakangena uPetrosi yawa ngamadolo laa ndoda yaqubutha yanqula wayiphakamisa uPetrosi wathi andisombuye uThixo ungangikhothameli. Iyabanceda abantu ningangikhothameli ngoba apho khona umoya kaThixo khona inkululeko. Haleluya. Apho khona umoya kaThixo. Xa ufumela umoya kaThixo kubuyele ekhaya kuzoba khona inkululeko ekhaya lakho. Kuzoba khona inkululeko phakathi apho khona wena ngoba lithi izwi leNkosi sisifana. Haleluya. Sityiwe. Haleluya. Haleluya. Apho khona umoya kaThixo bangcwele khona ntoni inkululeko. Uba ngokwapha emozweni sithi ke uba umlungu bangabe khona into sithi announce sithi kule veki ezayo kuzoba khona untando umlungu bathi abantu yo andiyi yo uba umlungu esithi kangabe ethi hayi abakhululekanga kodwa apho khona umoya kaThixo khona inkululeko. Haleluya. Ingakho izwi leNkosi lithi mani ngoko inkululeko nenikhululekwe kuyo ngoKristu ningaphinde nibuye nibanjwe idokwe yokukhoboka ngoba sikhulule kukhobokeni. Nakho ngokithi yodwa bangcwele yakubani nobana ngalo mthandazo othi bawo khangithululele umoya ingcwele khawudiphe nami.
Haleluya. Ndiyeke nje uba ngumuntu nje. Hlonipheke kuhlaleni. Haleluya. Kavela mna wabona ukuthi ngumuntu osindisiweyo. Haleluya. Hlonipheke. Haleluya. Apho khona umoya kaThixo, khona inkululeko. Siyahamba ngokubangcwele sibuyele emakhaya. Thixo benathi ebudeni beveki. Khona izinto kufanele ndiyazifundisa, but zinganixhaka kwangoku. Uthi uYesu Kristu. Akho nto manje bawunuka njengokufundisa iba eseligcwele nguMoya Ingcwele. Haleluya. Esethulele ngoHoly Spirit elizamkelayo indaba ezilungileyo. Eliklanyiweyo. That is why God fully got Efeso chapter number 13. Lithi weNkosi wathi uMoya Ingcwele. Ngiyileleni uBarnabas noSaul. Bahambe baye emsebenzini endibabizele wona. Ibandla lalihleli lithandaza. Wathetha uHoly Spirit. Athethe ngoba uteleze pha emva. Athethe uMoya Ingcwele. Livuma ibandla live lidayi. uMoya kaThixo lothetha ngalo mama. uMoya kaThixo lothetha ngalo mama. Haleluya. Apho khona uMoya kaThixo. Khona inkululeko. Cela sibeke izinyama. Wenhliziyo. Manje umnikezela sokuhambe igaluke bango lengaka loYesu. Nokwazi. Ngenxa yezinto uhlangabezana nazo. Kodwa uMoya Ingcwele uthi bawu sisi. Cela selule izandla zethu kancane. Selulele iNkosi. Khona uThixo.